Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче проектсен ярмӑркки иртрӗ. Унта ҫӳрекен ҫамрӑксем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Республикӑри тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем хӑш-пӗр пуҫарӑва малалла аталантарма пулӑшма шантарчӗҫ. 30 ытла проект хатӗрленӗ «Кванториума» пухӑннӑ яш-кӗрӗм. Ольга Архиповӑпа Кирилл Дмитриев, тӗслӗхрен, ӳсен-тӑрана кӗретсӗр шӑвармалли тытӑма хута ярасшӑн. Ҫӗр айне пытарнӑ датчик сывлӑш, ҫӗр типнине плата тӑрӑх хыпарлать. Унтан насус тӑрӑх шыв анать. Датчик ҫӗр ҫителӗклӗ йӗпеннине пӗлтерсен шыв юхма чарӑнать. Тепӗр кӑсӑклӑ проектпа Кирилл Самойлов паллаштарчӗ. Вӑл кунта хӑйӗн юлташне Ярика илсе килнӗ. Робот мероприятие ертсе пыма, тӗрлӗ ыйтупа канаш пама пултарать. Хальлӗхе вӑл хуравлаймасть-ха, сасӑ хатӗрӗ ҫук. Аллипе куҫать, куҫне хупса уҫать, ҫӑварне карать. Аккумулятортан вӑй пухать вӑл. Кирила ҫак проекта хатӗрлеме ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Тепӗр хут ҫавнашкал робот тума вара 2-3 уйӑх ҫителӗклӗ тет каччӑ. Ҫак ярмӑрккӑра пирӗн паян 30 проект вӗрентекенсем хатӗрленӗ. Вӗсем тӗрлӗ енсемпе пирӗн хатӗрленӗ вӗрентекенсем. Дизайн енӗпе, компьютер технологи енӗпе, инженер юсавӗсем, медицина, биологи, альтернативлӑ энерги енӗсемпе хатӗрленӗ ачасем. Пирӗн ачасем питӗ пултаруллӑ, маттур. Эпир вӗсемшӗн питӗ савӑнатпӑр. Ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе те ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗмӗрех ҫӗр айӗнче выртма пултаракан пластик хатӗрӗсем вырӑнне вӗсем вӑхӑт иртнӗҫем хӑйсене хӑйсем ирӗлме пултаракан савӑт-сапа, пакет кӑларма пуҫласшӑн. Ҫавӑнпа та ҫав шӗвеке крахмал, сӗт хушаҫҫӗ. Ҫак проектсене вара хаклама пирӗн пата тӗрлӗ экономика енӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем, промышленность, экологи, технологи, хими енӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫынсем, экспертсем хаклама килнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Пӗрремӗш вырӑнта «Кванториумра» фитодизайн енӗпе хатӗрленӗ проект авторӗсем Полина Маркова, Софья Архипова. Ҫавӑн пекех «Ярик» робот-пулӑшуҫӑпа паллаштарнӑ Кирилл Самойлов, Алексей Антонов, Аделина Виноградова мала тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Ракчеева, Игорь Зверев.